amser a gogledd yn erbyn y de. Helo bawb, Eli sy ma. Be dych chi'n meddwl yw'r gore? Y gogledd neu'r de? Heddi dwi'n mynd I gymharu'r ddau a ffindo allan pa un yw'r gore. A jyst I fod yn glir, a hwn am fach o hwyl, dwi ddim yn serious. Neu ydw I? Os chi ddim wedi yn barod, tanysgrifio i'r sianel yma. Ymlaen â ni de. Be sy gen y gogs te? Golygfeydd Gorau Cymru, yr Wyddfa, Betws y Coed, Llan Ddwyn, Portmeirion ac Ynys Môn. Oce te gogs, ond ydych chi efo'r prif ddinas Cymru? Na, didn't think so. Caerdydd, baby! Ma'n bril, llwyth o bwytai, tafoel yn y castell Caerdydd. Fi methu aros am hwnna. Siopau, stadiwm Principality lle chi'n gallu wylio gêm y rygbi a Beyoncé. A ddim ar yr un pryd, ond so fe yn cool gweld y chwaraewyr rygbi yn neud bach o single ladies. Nawr, acen. Be sy gwell dy ti? Alright bud, sy'n ma pethau? Neu, iawn mate. Mae gogs hefyd yn defnyddio geiriau fel dwmbo. A dwi'n cofio y tro cyntaf I mi glywed gog yn deud dwmbo, o'n i'n meddwl, pam yn y byd maen nhw'n sôn am dymbo? Wedyn mae rhywun yn egluro. I wir, mae dwmbo yn meddwl fatha, dwi ddim yn gwybod ia. Diolch yn anodd, sti? A nawr, pobl o'r de, ydy hwn di erioed I sgramblo pen ti tyma bach? Hogan a hogin. Be? Yn y de, ni just yn deud, merch a bachgen. Maen nhw'n wahanol a dwi ddim yn confusing. Ond dwi yn eitha envious o'r gogs, chi mo. Mae dyn nhw bach o gymuned clos. Enghraifft, mae dyn nhw nickname I bron pawb. Barry Butch, y butcher. Gary Gwallt, siop gwallt. Iestyn Fferm. Anyways, ymlaen i'r raglenni teledu. Pwy sy efo'r gore? Wel, mae'r gogs efo round a round. Be arall? Na fe, really. Wedyn mae'r de efo pobl o cwm a Gavin and Stacey. Meddwl da ni'n ennill y categori yna. Oes artistiaid gwell yn y gogledd? Wel, mae gen nhw Iws Gwynedd, William, Candelaf, Mared, loads o pobl. So ni'n gallu bod am oes e. Ac yna, mae'r de efo adwaith, y Stereophonics, y Dafydd Iwan, Tom Jones, yeah! A Catherine Jenkins. Let's face it, mae Cymru yn llawn o bobl clas. Dwi'n meddwl mae'r gogs a'r de yn ennill man hyn. Diolch loads am wylio'r fideo yma, a please hoffwch, rhowch sylwad, rannu, go nuts! A gadewch I fi o bo be dach chi'n meddwl yw'r gore, yna I weld chi y tro nesa. Hwyl!